Gua biar berat tapi nggak goyang gua. Biar anak gang pergaulan hotel. Tapi mata lu merah begitu tuh. Iya nih, gua 2 hari ini udah nggak minum obat cacing nih. Lumpi lewat Banyolan, gembira bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Wah, tumben nih gang sepi nih. Nggak ada yang lewat-lewat nih. Kemarin gua nongkrong gitu juga di sono. Gua liat gang sepi bener, gua tongkrongin. Nggak taunya di depan udah ada portal. Aduh, ini keranjang gede amat ini. Ini nggak dipakai belanja apa ini? Wah, gila. Masuk nggak nih? Gua lobangan kecil aja masuk, masa begini nggak masuk? Nah, susah-susah amat. Karim Abdul Jabbar. Hah, siapa aja yang datang pokoknya. Gua minta. Jack, apa kabar? Weh, gila. Gimana? Dari mana lo? Biasa, Planet Hollywood. Planet Hollywood? Iya. Waduh. Lo dari mana? Ragunan nonton Planet Tanjab. Aduh, lu kayak orang kayak gua nih, maaf nih ya. Biasanya nih gua sorry-sorry aja nih ya. Ini gua biasa bergaulnya aja di Sabang, ya kan? Di Sabang. Sabang. Pemuda. Lu di mana? Wah, gila. Gua sih ini Gang Haji ini, Gang Haji Ibrahim. Ah, ya nggak level sih lo. Ah, tapi keren dong, celana gua sobek. Keren. Wah, lu gila nih, bener kelihatan preman lu, kelihatan. Gua suruh mangku air aki. Ada robek empuk. Bener. Tato lu makin banyak aja sekarang. Iya nih. Tuh, lihat. Gua tato gua keren. Mana? Nih, umi gua kan pernah jadi TKW, jadi oh umi. Abi menunggu di Jakarta, Mi. Ini apa lagi nih? Ah, nah ini. Ini. Iin, aku menderita karenamu. Ini gambar gayung nih. Gambar gayung. Gambar gayung. Kok berantakan begini? Habis kesenggol kemarin pada patah. Tato lu banyak juga lu. Iya. Pakai sinar ultraviolet nih ya. Enggak, apaan? Pakai tinta. Ini lu kecodet lihat. Aduh, lu ribut sama siapa? Ya gua biasa, gua anaknya soalnya ya gimana sih, asik-asik aja kalau gua orangnya. Coba gua mau tahu gaya lu, coba kalau misalnya ketemu orang coba gimana? Hah? Ketemu orang gimana coba? Kalau ketemu orang? Iya, coba. Kalau negor orang gitu misalnya malak. Ah, gua nggak begitu ini sih gua. Pokoknya gua anaknya biar rese tapi nggak selon. Gua biar berat tapi nggak goyang gua. Biar anak gang pergaulan hotel. Tapi mata lu merah begitu tuh. Iya nih, gua 2 hari ini udah nggak minum obat cacing nih. Aduh. Ini sering ikut bergaul sama gua. Kemana? Biasa masih main-main gini. Ah, udah nggak main gua. Kenapa? Nggak main. Di mana sih di Bulakan? Gini. Wah, udah habis. Gua kemarin udah nggak main ginian. Enggak, suntik udah enggak? Enggak. Kenapa? Suntikan ayam, ngapain? Lu kayak ini sekarang anak-anak pada banyak yang ini kemarin belum dicoret-coret begini, sekarang udah dicoret-coret banyak nih. Lihat nih, tuh lihat tuh. Habis lulusan ini. Ini kuping, lihat ini kuping. Lulusan preman nih. Hah? Lulusan preman. Mana ada lu preman lulusan? Ya, kemarin lu nggak ngikut gua sih di Cibubur. Iya. Coret-coretan baju gitu. Jagain MCK. Lihat ini kuping, lihat. Kuping di situ hidung. Ya, ini teman kita namanya. Lo lihat Mr. Bintit. Iya. Bintit lihat itu. Sebetulnya Mr. Kiep tuh, Kiep. Ini besi lihat ini kan ini aturan tadi kemarin rapet nih, masih rapet nih. Ini pada kemana 2 biji lihat nih? Nggak ada nih. Hah? Kemarin 2 biji nih. Buat nunjang jemuran. Itu mau Pak Aisyah doyong soalnya. Lu lagi, aduh bener. Aduh, nggak ngetren kelihatannya lu. Coba dong banyak-banyak nih kayak gua lihat tuh, ya kan? Lu sering main-main kemana gitu loh? Ya gua sih biasa, gua nongkrongnya dong, lu tahu sendiri kelas berat. Pernah dapet bule? Hah? Bule pernah dapet? Pernah gua dapet bule. Nah, terus? Begitu gua tanya, lu bule dari mana? Australia. Gua bule dari Tegal. Gitu. Gua bilang, Tapi rambut lu kok pirang begitu? Iya, bener. Gua kelamaan ngangon kebo katanya. Susah juga kena panas. Iya ini sobek. Eh sepatu boleh, sepatu boleh. Iya, Lengbet ini lengbet. Apa tuh? Orang meleng gua sabet. Oh jadi pakai-pakai gitu ya? Lengbet, lengbet mak. Kalau gua orang lihat gua, Hah? mukanya lain. Totpar. Topar. Mata melotot gua tampar. Jadi kalau ada itu sekarang udah pakai masih esek-esek. Esek-esek. Isik-isik. Enggak udah. Ining-ining. Enggak. Gua masih gua kesek aja udah sembuh. Masa kesek ini. Enggak ining-ining tuh maksudnya sering masih jalan-jalan gitu loh. Oh, gua masih. Gua kadang-kadang kalau jalan-jalan tuh gua nggak seneng di tempat yang rame, tempat sepi gua. Bagus, bagus, bagus. Gua begini terus. Ngecus, Gini terus. ngecus, ngecus. Enggak soalnya habis dari Cimande gua diurut. Jadi ngelatih tangan. Kalau gua nih maaf maaf aja ya, gua nggak biasa jalan sepi. Gua nonton aja minimal ya nonton aja biasa ya. Ya 20 lah, 21 lah. Kalau lu di mana? Ya gue sih biasa lah nunggu yang hajatan. Hajatan. Tapi gue di mana aja kepake anaknya. Gile, gue anaknya oke. Gue anaknya gampang gaul. Lu kalau misalnya teman-teman lewat, lu pernah misalnya itu diajak ngomong-ngomong gitu, nyokap silau koplak-koplak dia udah sering gitu. Oh ya biasa. Rabang dae gara. Gara. Ngerti nggak? Ngerti nggak gua ajak ngomong? Gue tahu. Ah, rabang dae gara. Iya, barang ada kagak? Ah, tuh. Nah, masa gue bilang ora? Ya. Jadi kalau diajak ngobrol sama orang gitu, pokoknya pakai bahasa preman. Gue gini asal ketemu orang tampangnya sangar, gue liat matanya dulu. Karena mata jendela hati kan. Kalau matanya udah gini berarti takut dia, Je. Oh, jadi kalau matanya kedip gitu takut? Takut. Gue liatin matanya. Semok. Apa tuh semok? Wah, lu nanya semok. Oh, smoking, oh rokok. Rokok. Oh, semok. Ada semok nggak lo? Kagak ada, Bang. Nih beli buat lo. Bagus, bagus. Oh, jadi kalau orang kelihatan tuh dari matanya kedip-kedip gitu udah Ketahuan. Oh, sih. Ketahuan. Ketahuan. Sama hidung. Sama hidung. Kalau hidung gini-gini Ah? tuh naik-naik gitu. Takut orangnya. Ah, beliin obat pilek dia. Lu ngomong-ngomong udah dapat berapa sekarang? Sorry nih. Galak amat. Biasa. Gua kalau nggak ada orang kasar. Kalau ada orang Kalem. Lu, enggak, sekarang lu udah dapat berapa sekarang? Gua dapat 250. Gua kemarin nongkrong di depan SMP. Baru gua mintain nangis nggak tega gua. Udah, gua pindah ke SMA. Iya, ke SMA, ke SMA dong. Ke SMA. Iya, gua udah. mintain satu, yang nonjok gua 20. Nggak sanggup gua. Apaan sih orang Gua nongkrong di kampus, Ah. depan kampus gua. Depan kampus, Dapat sih 500 gua. 500, nah udah itu. Cuman dinasehatin 5 jam. Makanya lu lihat-lihat. Lu pernah dapet ibu-ibu yang belanja nggak? Gua dapet ibu-ibu yang belanja tuh. Ah, kelihatan sih ibu-ibu belanja. Ibu-ibu yang belanja duitnya banyak loh. Gila, kemarin ada 3,5 juta. Ah, mau belanja apa lu? Ah, Nggak tahu, katanya membayar sertifikat tanah apa. Wah, gua langsung diam. Gua gituin. Bos.